Tye latin acholi mo tye latin acholi mo ma kilwongo nyinge ni Apila Van Thomas Apila Van Thomas tye latin acholi ma a ki i South Sudan en okwo i Uganda. Apila Van Thomas okwo i Uganda obedo i kam macol pii pi kare malac ci dong i kare ma LRA gin dong gutimo attacking refugee camp acol pii Apila Van Thomas gi dong i ngeye gua gucito ka bedo i Masindi i refugee camp man ma tye i Masindi-ni. Apila obedo kunu odongo kunu but gin marac ma Apila Van Thomas tye ka timone marac loyo en aye me kwalo lutino Acholi tutwalle ma tye woko latin eni tye ki kwo mo marac tutwal bedo wai kigwero agwera ki kwo nyo tim man me kwo-ni kigwero agwera i kome. Apila okwalo lutino Acholi ma gitye i Ulaya nyo i diaspora madwong adada. Okwalo dano i yo mapol adada wa i cawa-ni tye ki forms polle me lobo eni weng lobo Europe, Australia, US. Ki dong Canada. En tye ka bwolo dano online ni en ecwalo dano woko, en ecwalo dano i Ulaya. Dano mapol guculo ciling bot en 200 gine 2000 dollars, jo mukene oculo 3000 dollars, jo mukene oculo 4000 dollars en bot apila. Apila tye wod oboo me South Sudan. Apila amito akwany kare man me waco bot lurem apila, jo ma ngeyo apila, jo ma cwako en apila ki timme man me kwo-ni. Pien aniang ni wadi pa apila mukene gicwako kwo pa apila ma apila tye ka kwalo ki dano-ni. Nerone moni bene awinyo ni tye Australia. Ka kiwaco lok kom apila, gin gigengo nge apila o. Ka kiwaco lok kom apila, wadine me i Uganda gengo nge apila o. Ento In min lakwor, kono in ma icwako tim pa lakwor-ni, i nino mo ibineno ni lakwor ma ibedo ka cwakone-ni kitye ka ruko taya i kome dok kibicwinyo wango i taya. Ibineno i nino mo ni kitye ka tono jereken nyo plastic malyet ki mac ni tai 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 i kom apila. Pien ngat mo keken ma cwako tim pa lakwor nongo lakwor, ngat mo keken ma timo tim pa layak nongo layak, ngat mo keken ma loko lok goba pe loko lok ada nongo lakwor. Co wun wadi pa apila, wuwek gengo nge apila ki kwone ki timme marac ma tye ka timone i kom dano. Ma gitye i Africa nyo i Uganda kacel ki jo mukene ma tye woko. Dano mapol ogoyona cim ki i Jinja, dano mapol ogoyona cim ki Palabek, gangwa i Palabek, an latin Palabek, guwaco kit ma apila okwalo ki dano mapol kede. Eni amito awecciwu ni ma dong otimme marac loyo, apila obito latin acholi mo ma tye i lobo Ulaya. Man eni dano ma mege aye gumina information ni wadina ki dano ki lurema ma gitye i Jinja. Apila obito latin awobi kor laco mo eni ma tye i Ulaya. Awinyo ni tye i lobo Australia obito ngat eni maber owaco ni en enongo ka ngom maber tutwal. Ilego ni ominne ni nyo latin Acholi ni owilo ka ngom miti ka kiwilo twero timo development mapol adada. Ci nene. Co latin awobi eni-ni cito reto ciling i cing apila me wilo ka ngom, ciling madit adada kare ma oreto cente i cing apila i ngeye okwanyo dok oreto dok ciling mukene me gedo ot bot apila ni apila oged ot. Apila ogedo ot oko weng maber kare ma ogedo ot apila ocere i ot calo ma mege ocito okwalo nyeri eni ma tye i Australia ni wel cente mapol adada okwale wel ciling mapol kun waco ni emito yubo land title me ot enoni ineno latin awobi-ni ocwalo ciling me land title tyen maromo aryo kare man apila tye ka camo cente-ni acama me aryo kicito bot jo me land commission nyo land board kinongo ni apila ocoyo otte ki nyinge jami weng me ot-ti apila oketo ki nying en macalo apila wunen kit kwo eni. Eni man gin mo marac tutwal pien wan i Acholi pe waye tim marac pe waye tim me kwo dok ka in lakwo in layak in laneko in latim maraco pe itwero kwo i lobo Acholi pien wan Acholi wange ni ber kit dok amito awacce ko atir botwu ni wan macalo Acholi. In our culture, ka ngat openyi gin acama pe imiyo bote. Ka ngat in oto ki kec acerane dok i komi. Ka ngat moni openyo kony ki boti ni imine kony ci ento in ikwero, gum marac cito bot in. En oweko i Acholi ka inongo lyel muto. Olo ikwanyo oboke nyo ikwanyo oboke ibolo i kome nongo in iumo en woko in iyiko en woko tipone ki cenne pe bino mako in. Co tim pa apila tye marac lamera mo nyo acholi lawote mo anyira i boda kwija i South Sudan awacowu ni an latin pa Labek. Co lamera eni wek dong alwong atir ni laker pien minne tye anyira pa Labek wonne aye tye i South Sudan. Apila ogamo ciling mapol ki bot lamego enoni i nying me gedo ot, i nying me wilo ka ngom ento apila orwenyo woko ki cente pa lamego-ni wa i cawa-ni lamego bene pe oneno ot pe bene oneno ka ngom. Ma dok to otimme i kom latin Acholi eni ma tye Australia. Co wun lurem apila ki jo ma wungeyo apila wuwaca bot apila ni Daniel Soka pud pe oyeto en apila bene pud pe ayeto nyo apila tim ber kong ipeny jo ma an ayetogi i Acholi jo ma an akakogi ki leb Acholi kikome. Ma an akakogi ki leb Acholi kikome gitye penygi co abinongo cawa cocok-ki i kine me cabit eni nyo i nino mo keken ci an abikako apila ki leb an abipwonyo apila i media dok abiweko Acholi ducu ma tye i wi lobo-ni gubiniang. Kit apila kono Acholi ma tye i Canada kono tye i Australia kono tye i US kono tye i Europe wubingeyo apila. Apila an pud pe aloko i kome ba eni man mere pud atye i introduction en oweko lawor maca ni a posting i Facebook awaci ni wuwac ki apila ni Daniel Soka the voice of the voiceless Daniel Soka aka Bad News System Thing Cagwan tye ka bino i territory ne. Awaco ni wuwacce ni bad news tye ka bino i territory ne. So apila an abikaki ki leb Acholi. An pud pe ayeti, pud pe amoyi. Pien wan Acholi pe waye tim ming ya, pe wanyibo. Kono in lakwor, kono in malaya, kono in lakwele, kono in latim mo keken marac i lobo Acholi. An abi exposing in dok kwicikwici kwicikwici pien wan kit marac pe wamito i Acholi. Wan Acholi pe lukwor, wan pe luyak, wan dano en oweko wa ojwi wawaco ni gang Acholi gang me deyo. En oweko i Acholi ko in latin kic ko in anga pe ibuto kec. Co apila an pud pe aloko i komi an atye bino, atye bino i komi.